Pokoknya di mana masak air, biar matang. Jadi mari bareng bapak bulan punya TV, masak air aja dari capi, apinya sangat besar sekali. Biar cepat empuk deh. Masak air. Ayo kita ngopi. Karena masak air di sini ini di pagi hari, guys, di pagi hari yang indah. Dikit lagi empuk. Ya kita ngopi. Mana panas banget airnya. Ini pakai celemek kan buat ngangkat. Ayo kita ngopi. Soalnya pala gidirnya tutupnya bolong. Nih, pada ceromong mau ke babeh nih tuh. Oke. Pokoknya sambil cari keringat, kita nongkrong di dapur. Di mari ngopi pagi hari Air. yang cerah indah yang sangat tinggi. Biar matang, Sambil guys, ya kan? tempat yang paling enak. Nah, gosor, udah nyaheng, nyaheng. Dikit lagi matang. Kalau nyaheng itu, Ayo kita ngopi. Udah keringetan loh ini. Gerah. Kalian cari keringat itu gampang, mudah, sambil olahraga. No. Bujung dah. Tungkunya tungku alami. No. Nah, kita tempok dulu. Masak air. No, duduk begini bolong, guys. Cerah ini, Wah, yuk kita baru ngopi. ngumpul. Dikit lagi, guys. Matang. Kita minum kopi. Ngopi, yuk kita ngopi. Pulen. Kita ngopi lima hari tuh. Wow. Kopinya biar tambah hitam rambutnya. Woi, ayo kita ngopi. Woi, udah ngopi belum? Kita ngopi di pagi hari. Woi, ayo kita ngopi. Woi, ayo kita ngopi. Kita tempok lagi, guys. Di pagi hari, di pagi hari yang indah. Pulang-pulang kita angkat, guys. Yuk kita ngopi. Angkat, guys. Airnya matang, guys. Ayo kita ngopi. Di mari ngopi pagi hari yang cerah indah yang sangat sejuk. Tutupnya ya. Sambil minum kopi yang tempat kopi yang paling enak. Tutupnya udah bolong, guys. Woi, ayo kita ngopi. Guys, Woi, ayo sudah kita mendidih, guys. ngopi. Di pagi hari Buat ngopi. kita ngopi. Wah, masak air buat ngopi di pagi ini. Di pagi yang cerah ini, yuk kita ngopi. Di pagi yang indah ini kita ngopi. Ngopi, Wah, ini guys. kita ngopi. Tutup aja, guys. Woi, ayo kita ngopi. Woi, udah ngopi belum? Tutup biar panasnya full, guys. Pagi hari. Ini udah matang, guys. Woi, ayo kita ngopi. Woi, ayo kita ngopi. Masih full, guys. Di pagi hari, di pagi hari yang indah. Yuk kita ngopi. Mantap. Woi, ayo kita ngopi. Guys. Mari ngopi pagi hari yang cerah indah yang sangat sejuk. Sambil nguyup kopi yang sangat kental yang paling enak. Oke, jangan lupa Woi, ayo kita like, ngopi. Subscribe, komen, Woi, and ayo share. kita Bareng ngopi. aneh. Bye bye. Oke. Di pagi hari, yuk kita ngopi.